Nú hérna Ísland Austurríki búið og þetta var svakalegur leikur og þvílíkar eða loka sekúndur. Já, já, þetta maður eiginlega hálf orðlaus eftir þetta. Þetta var maður svona hafði alltaf trúið að Ísland myndi hafa þetta með einhverju vinnusigri en að fá þessi tvö mörk á 35 sekúndum er náttúrulega bara skandal. Og til ekki hvað ég voru að gera þannig strákarnir. Hvað fannst þér leikinn Marta? Hvernig hvað að klikka hjá strákunum? Eru þeir að missa einbeitinguna alltaf undir lokin eða hvað að gerast? Ég veit ekki, þetta var alveg fárlegt með að bara svona reynslumikill maður eins og Óli bara hérna dripplaði upp boltann í síðustu sókninni og braut svo ekki á hornamanninn hann í þegar þeir fóru í sókn. Ég bara vissi þetta eitthvað þvílt óöryggi í mönnum einhvern veginn. Voða skrítið. En hvernig líst ykkur á afgangina á mótinu? Það einn leikur eftir á móti Dönum og hérna haldið þið sem bara að fara heim bráðlega eða? Nei, ég eiginlega verðið að segja, ég hef enga trú á öðru heldur en að þetta verði svona pínu, þetta verður að svíða heldur meira heldur serbaleikunni því að fyrirfram að tala að þetta myndi náttúrulega vera nokkuð svona skildursigur. Þarna bara finna þeir það loksins að þeir eru eitthvað, þeir eru á hálfum krafti og þeir eru ekki á fullu. Þá fá þeir það í baki og ég held að þetta svona, nú verið það verið hreinlega bara sprenging á móti Dönum. Þeir sammála þessu? Já, þeir hljóta vinna Dani, þeir bara getur ekki hennar verið. Ég vona það að verið svona smá stemming hérna, og þau rífu svo upp strákarnir en svo leikur við ykkur núna laugardaginn þeir eru að fara aftur á stað, þeir voru að keppa múti FH ekki núna í bikarnum og svo deildin hún að fara aftur á stað, hvernig líst þér, er ekki víkingur? Jú, það er víkingur, það er, ef við vinnum ekki þetta þá bara er eitthvað mikið að gerast þannig hjá okkur en við vinnum víking, þannig að það er alveg pottitt Það er ekki, hvetum við ekki alla til að mæta og hérna, taka þátt í stemmingunum með okkur? Jú, jú, það er hérna annar klukkan 4 og svo er landsleikurinn hérna strax eftir þannig að það verður bara 4 hérna í KM-inu Ekki, hvetum við ekki alla til að mæta bara klukkan 4 og vera fram til 9? Þú ekki gera það? Já, ég... Þú verður náttúrulega að mæta á leikinn? Já, ég verður að mæta á leikinn Ég er svo hjátrúafullur með þetta allt sem hann Ég horfði á fyrra á leikinn heima hjá mér á móti Serbum Það er að besta sem við sýnt, ég horfði á allan leikinn hérna á móti Austurríkismönnum og það var ekki góð leikur, ég horfði á seinni á leikinn á móti Serbum hérna Ég held að ég fari heim og taki það á mig ef að Danir tapa Frábært, takk fyrir þetta og gangi ykkur vel Takk fyrir Já, Tryggvi, annar leikurinn er búinn og þetta endaði aftur í jafntefli. Heldurðu að sé kannski bara einhver bölvun yfir þessu sem við erum að gera upp í KM-inu? Nei, það nú ekki að skella skuldin á gamla góða KM, sko. Það er eitthvað meira en lítið þarna, þetta er eiginlega ótrúlegt, sko. Hrikalegt, en við ætlum að halda ótrú áfram hérna og það var fín stemming núna, það var miklu fleiri heldur en síðast. Fólk er að taka við sér, greinlega brjála áhorfa á þetta hjá okkur. Já, ég meina hvað er annað skemmtilegt að koma upp í Káa heimili, sitja með Káa mönnum, hvetja Íslendinga skilur, þetta er bara gaman. Ég hvet núna fólk að koma á laugardaginn, horfa á Danaleikinn saman og gera eitthvað brjálaða stemmingu upp í Káa. Það var allan svona vísir að henni núna, menn hrópandi hérna og berjandi í borð og klappandi, þetta var æðislegt. Já, já, borðin þó alveg meiri baráttu, sko. Og ég vil líka bara leið hvetja, sko, stelpundur okkar í Káa Þórir að spila klukkan 4 hérna á laugardeginum, það er bara kjörið að koma bara og horfa þær, koma svo sjá leik og koma svo sjá, það er hérna fyrst held ég, Serbía Austurríki og svo Ísland Danmörk. Það verður bara hérna opið hús, stuð og stemming og ég hvet fólk til þess að mæta. Nú er tíminn til þess að mæta. Já, ég veit ekki hvað maður að segja. Það oft talað að það sé ekki nóg líf í KM-heimilinu. Nú getur fólk bara komið og séð að það líf í KM-heimilinu. En lífið kemur með fólkinu.